Lia Ndizi TV ne mambiendengia ime yomoroverio wensakia nguko aligania vene obe gogosoa ime yomoroverio wensakia buna botambe kiko igurenga nigo twabere togosoa embeo manyanga litukolia bere ligo chaka aseigo boka chaka kwe aligania asenchira ya vene kwerekinga ngo chakore litukolia inyoranga ime yomoroverio wensakia notoko batokorosa litukolia autobatogo chaka naye senchira ya bene twabatokwa obosemia naboigo gochaka naye lituko ase enchira ya bene literiane nkuru kwa Joba Maangi Nanchiriane nkuru kwa FRIDAH KERUBO noliokaeneke mnachibi chane liogiria kukira sole senchira ya bene nere Nyanchama Abigael bakubwatira na nere Kelvin Mugambi omwanchi umurigereria togo kwaligane bena somorobere obwensakia bono mambia elinde toroseli tukoli abo tokomanye nare yabeteka gokorekana kurochinga kitobeta togotigana aboigoro boikera bono mambia soime yomoroberio turaba bere batato obaganeri tukoligia na ndo bateba so asomorobere obwensakia bono mambia nyero mwanchi umurigereria nabo kwenda gutubwatia asinse mwachichi mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital abiga sense media YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na gwetera www.ndizitv.net bwego nabo sangana into ekerengeli kiabo gwetera ase namba yesimi 0792192834 lindo tumanyenga yokubwatia omorobeli koruna ndi mbarabi bali oganeti gotura emambia yabono igaga mashabikeito on CP urase county ya Kisii, county ya Nyamira, county ya Nairobi, Kajiado, Nsemeria Mombasa tutalikweba amashabikeito on CP a team diaspora emambia yabono igaswa ase omorobeli. Good morning Job wakire buya FRIDAH yes ngakimambia were buyapi lochenga litukolia lero nigo lyabere likoba lituko etobauchi ko bwa litukoligoro igo nego toro chimbura yabete go twenyinge na kunyira chinza chamambi asikulene ndochenga nembo ekonya ko gusabu yabu yesikaiga naende nga ndochenga ense nigo etegerete ense nento eleru ndochenga abantu mbagendeta kwebuka bokia ambale babukire basoire mugondo bono mambia aboro kyando chenga twali kuminyokani na barabugoche studio barabako yende skuru abonchereria gocha asechireria nyakoe barabunge twali kuminyokania akiro monda batanga tikanso ekebago anandi metinga mbaroro bagendete kwerobire metembaroro bagukira ne ekebago kyabo chinsa ibere chamambia ali bagendete kwerobire tokubatekinga kwara tune TV yago ya Ndizi metekero go ikire gali asigasi jobo oika mondara kubulinga nkwaro chikintu kitigiakorekanete baranyori goro nkwabete kugoikire TV yago bono mambi tokubatekinga umurobiri bwensakia oikatora kumanyike mambikiga okugenda nga liye kolegi yage kubulinga ngikwaro chingane toko bali mansu kwanyaranga naye no bwate ngwana obatebye kolegi yawo yeso te basomona wekenya morero bosige swairinga utambia watu nini mwancho morero Ndizi TV boigo bali ase chinse chama chengumbu na boigo maiko nigo tumachenga mbono iga moko bwatoka ekibago moikire chinka chaino mokunya kuyaliga ni bene asengencho yokene kinga ngoti mokamole na boigo kone kinga ngoti mokamole lini mocho chaka lituko linde liamambye FRIDAH boigo ntobatigeti siko igatobeto kubamanya naraliaya agendrete imeyense ityo ya Kenya tochonyolenga epali ilikuwa gaete ili kuika mwao nigetago ile nigeti chire oranyoranga amagacha manene ye county eliokorwa abere gakonganyugwa enkyura kole FRIDAH igo nebintu tebingeto kubamanya lino kumanyanga naraliaya agendrete korwa as ekinyoroke kiao enseme eliokorwa aseigo gendra gotengera Ndizi TV tomanyenga yore toba chini ya maji ya matukonzi tema noenaye kuboka toma ekerengere kiao wetira Facebook leregere ntubwate free Facebook umuntu orabe oswaga
ari usachi Ndizi TV ndubwate free kobegete kibando cyana kwane kinga kwa bere gutuma no na kerengere kiao goko like gogo sanga nabo igo kone kinga nkobatore aselibwa elimo ime yomoroberio obwensakia FRIDAH ime yomoroberio obwensakia boigo nigo toko batokurwa ogosemeria nabo igo twabatoku omurigeria oito chinguru chugo chaka lichuko naende asenchera yabene kone kinga twabere togosira nabo igo gokomanyia amange nabo igo kwa obomoyo ngwetera aseringa lia Nyasaye litkulia lero turachiko soma kurwa segetabu ya Zaburi emerongo 5:2 71 Chakereke bungo egetangani egoika egia kabere gyotebanga omonene naye natameire tontiga nsokiwe nkonye onsibole gwetera ase oboronge bwao ntegerere ontorie omonene naye natameire tontiga nsokiwe nkonye na onsibole gwetera ase oboronge bwao ntegerere ontorie ase go mwanchu murere Ndizi TV emambi ya lero kogo chaka lichuko liao beka ogosemeri kwao na boigo gutamira omonene askende gyonsi okora FRIDAH bali bakwenda so bonchulia beko bonchuli boli bwao ase Nyasaye nere bieko robo tamero orabe gao konya ase emambia yabono nengane ngia boli ayo gusige to mwanchu muriria emambe yabona iganga obotamero obwaito na gotia Nyasaye nere getare nere bika orabeka okonya igo mwanchu muriria no ike mambe kero kuboka akwarira ni Nyasaye mbya seke ego kyobogima nabo igo kwabika egasi ya magokabo obosibwa Nyasaye aba surprise dikonga nonye nabali bakwenda kuiba ikabago bakora tebanga tatarero nachire kuiba ondende igo mwanchu muriria naye ndobonete ko mukige tambukire kyo na kwaba ko tebi Nyasaye mirobiri yawe yeri tuko kwaba ko yibeka bosi bwa Nyasaye daba toba tebanga abantu kora chinse kiri kya Michael aso imiyo murobiri nato muntu ngo igware buya ekero abantu bali chinse kiri kyesiko ekero bako gutomera no ina maiga asiti bikwaranga no inyule taba mino asinse ya Kenya nimete bona iga joba abange bagendeta kwiroberia ekegeranga chiskuru nchirange gusikwa abantu bali menyete chikaunti chinde temne county ya Nairobi Eldoret korogale sense me Eldoret county ya Nakuru nimete nga ndugwate chianti cheito ndugwate chikaze nchimenyete gali chianko nchiro abairi na bange barase chinsemo chiri natenga eruse yenke ngo chabale batara asoro ngorwa Gusii akiri mbata obokongu asabantu gete yes barabia ba FRIDAH kanyaranga monto nabaro mu Gusii omenyire town bosembwa ngo igachite town umanya koira na Gusii umanya bachaka riyo kumukwanire ke Gusii ngara ringa machayo ate mimi sielewi unasema nini kwenye kumira n'abantu bnawe se binyoro abantu bnabumbaro naende umaeta bantaba mbali goncho kirase kinyoro ekero bakuru ekenyoro nigo konyoranga bamaete ke Gusii buya bawe kwana buya bawe ke town alia bamanya gwe onchora FRIDAH alia maete ke ndongo nkumetia abagusii mu Gusii ekerare isikale abagusii abange tukumanyanga n'abagusii bakwenda bano emenu ngao FRIDAH na konyoranga abagusii na abamo naende abagusii bakumira na ase chinsemo chiri chisiko kulende bakwanira na ke Gusii FRIDAH ege swali bakonoga igo oboko ngwebo gochakire kero bagosoka kurugaiga bagenda isika gali bachaka bono obugima bachaka kwebeke Gusii kyabo engana omugaka George nyakureta inga oyo utasigetige koro kyaniga asirete FRIDAH utasigeti umonwo ya FRIDAH igo njengo ranga nebwenrete abantu twanchirane na toitebra negesa kugeito maite obogesa kumboro borobia no bogesa kumboro bobe tribalism gotwara bose gotwara sokorwa na kugianchira nanga nchino mu Gusii nchino mu ikoyo mboli bobe yokwanga no bwato soruete kulinda saga chaba na nkeroto gocha tuonchoka twabanga bono twatumi kubogesa kubo
koligia semeremo osokole bintu gete Frida. Anko nyorole na roche omonto yomukoro asinsemeria China by the way. Akara tarete kaiga Gusii ari gukwane ke Gusii buya. Lakini ngo nyorole nga omo Gusii maybe akogotebi nga maybe nasikia but siezi ongea. Lakini neboli nga onye omonto koro asinseria China. Omanyire ke Gusii yake gukwana buya. Ayeningo takwane ke Gusii. Ana bere ngo nyorobo kongu atotebe samangana yega yobora lete metu kwa bere gukumira na naye job enganeye wachira se maybe no mugano gukaba komenya ko nyoranga asore ngana Bagusii okwari bakabakwane komenya ko matenga eke Gusii to gukwana komotebia ke Gusii tingo nyara gukwana tigankwane Giswahili komotena ira eri bagari abo kwana kwa mu obosibori bwanga ki tumeka erugeri obwato obosiborora nyare gukwana manya gukwana mangari tubakwana gaki abejoma banyaraga amangana naroro nagukwana wasinyona naki neki kaki na kero kinege Giswahili ingi atatumekireke Gusii bakomwanje muri yo maya kubori gaki tari gotiga tutakwane Giswahili akwane tuike Gusii keriana lite yani okonyaranga Monta te toka tenga cheke Gusii tingo nyara gukwana egento nalite ne Giswahili kwa expected na ki no what expectation chabo nga oyeke Gusii Giswahili keri na ba gukwana umete to ko se kabona na ino marali ali to ko nyara ko mutagara na ki nga yaya tigerawo ayo ko mwali bagari yaya kwane lakini ko chiko tekara ka ki nda kwana wamanya goita maseko talinga ko bachecheri tole lakini le linga ngaki onya kwa iruli ba gukwana tumekeruge na tikakole to basoko bosi bwabantu onye ne gesongo tumeka gesongo kiliona le to mere ki gesongo kyaga karora kwa na rumonda ko tumeka vocabulary gete kagiche gwete ngari nganeriga neritingu atete ko gwasabantu no na somo sangirikana lakini kwa makanyara ngari ngane yo bereka ko tumeka bobeta maiti asebwene to tutimeze kwanya ko mera bantu nabo yes Frida maite ingana nero kwa kwanirenga onye to maiti ke Gusii ngakyo ko bo Gusii otamaiti ke Gusii Frida yune ngana ngo ko bolinga nga nche no Gusii akini timaiti ke Gusii no Frida nche mata butingo itapirana naye iga toli Gusii ai no songo te tokoro como Swahili Frida kiagarayo tamaiti ke Gusii inki naende onye ke Gusii ke tamaiti no manye amangano yo Gusii inki akoro ke no Gusii Frida asigo Frida nebwenrete no ina mangana ya tobe tokuyaligeli omwana karomoke nje maitenga ase ingana yabedege gusalia abana bange usikwirira abana bange utamanye ke Gusii na sengenjo abayibuli bakoranga okukwane ke Gusii nigonga umuntu utasometi igo mwana karomosi nibachagere kumwegelie ke Gusii egesongo nga come go why not coming all right amangana ngabo na Frida bako na konoga Frida kulende mwana karomoke mwegelie ke Gusii kako gende skuru asomi gwege Swahili ekyo negesongo Frida asengenjo bono tutachite kulelia buya ngonya tolenga Gusii tulege sakugito ngonya tora abana batamaiti ke Gusii na ndi manyanga omusongo narukurwa ase chinse cyangumbu ochakorora egenta ba Afrika bakokora Frida igonye ntuli abantu bengenjo asike konyoranga abasongo bakurusinze cyangumbu bache koraba aba Masai baronga kabamenyete igo baracha banyolenga nabaro ntuni ndugo kwane gesongo ingyo turachi ko batabe Frida aseigo nebwenrete twonchirane na guitabirana ekikorogeito twonchirane na guitabirana egesakukeito nabo igo ntubuna aba Afrika toyanje ntu abanyene kwanye koromo Gusii bose omo Afrika kwenda guchikora abasongo nga abasongo guchikora ndirikare yaringe by the way ochikora Frida dirikararo dirikare because of risangwa meterire tofauti kana yabo nere tofauti na liko kwa keto minyaka toro lakini siku hizo mete yabere ni kawaida nje mwana neta kuimukanga no musonga ochikora au nao yes imige ndo mini Frida nkelinga wakane chibesa chia uri nendege ochikora umusongo bunamanyete kwanya kora gendo kuneke igo aba Afrika na ndo bwate ndo kinginjo onye bako tambuka kuruwasi chinse chinde bakane fia Frida bamenya amatuka atano no made chioteli bamenyete chioteli bamenyete bagwakana chibesa chinyinge bobe Frida chioteli njiro gwakana asa matuka atatoka mundo konyora gwakana over 30,000 yundagira tarabeka chibesa chiko tarabeka kurara woka igo tuna abantu bengenjo Frida
Tukatoitabirane pesa wewe nikikushika wikatoitabirane Frida ngo nyorolenga into abanyene twabere toguchangia egekoro gito gosira ekagara ngangi nyorete nga engakeri ito jobo abanyene skuru gale se twale gosoma ngo nyorolenga ebitabu mbiro byale ngororo bikebusi ko nyoranga ase skuru eri twalenge ko nyoranga tokwegeli gweke busike bima gosoma twaboli gwa maboli toirane lakini bono iga atinanya korora ebintu binebigwa kolekana soro ngorwa busima nanda matuka abuango igana berigi ngororanga ebisakwe bebende bunaba mansae ensekura sensemeria kajiado kurwa sensemeria costa baswahili tobe tokororanga mbagwa teli tukoria abo ria culture bakunyule gikoro kiabo yani tobe tokororanga abantu bali mbasigiteke egikoro kiabo lakini se county ya Kisii na Nyamira ni rare cases. Yes Frida maite ekero kwenda ase jinsemu kwaba ukomera ebisaku binde anemono abaikoyo kwanya kwenda matanga y'abaikoyo Frida nabo konyoranga amangana bagokwana tokoigwa kende mbaka baikire ma okwane gesongo ningo basigete erugeri yabagokwana kerengana batali kuburukania amali etandenga awiri ngo chande lakini ngo bring ninde ntubunaba gusito abere tokuburukanike gusimba kabono umaete ekedo kugamba nabaka bakuru umuntu uyo itu nigo renge obwato bubisi anye twari kugamba egento kunyoranga etwari kugamba amangana ito amangana ntubwato obotene nkubo itu bunaba gusi iko tubwate emuntu uyo ito nero nabwo bubisi bwaito ukwenekinga ngo bisatora amangana ndate kumanyikana bisa kubinde kurende Frida kazo jakatayenga ngo chande lakini sometime later hono mate igo bubisi bwaito bwasokere Frida ego kwana sisi imyokate no bubisi ukwaneke gusi lakini otamate ke gusi yonse hono kuburukanie gesongo abantu bali gali bamanyanga muntu egento nkera abangete Frida yes mo banchi muri erera tobere to kwinyora eluga yaito yeke Gusii umuntu itobwe ke Gusii igo amwanchi muri eria andonsi asore egento to kukonyoringa umorobele bw'ENSAKIA bweteregeta seni kya Ndizi TV no morobele ko gochera bwetera asomunwa bweke Gusii gwakerole gale se county eri ya Nairobi Nakuru chi county chonse emerongene na isano na ibere kwara abeka na Ndizi TV kwara manya na yago koleka nakorwa sorogongo rwabusi job na manga kolekanete kurali tukoligoro ntwaro chenga omuwaziri w'obulendi bw'ime nabeteka gutara ase county ya Kisii Nyamira ni county chinde tumanye ngo nare yali abeteka gukwanera tukoligoro omuwaziri w'obulendi bw'ime anemono asitaro yaye ime ye county ya Kisii nabeteka gukwanera igoro yemeroberio ego chikonganyiwa awechera ya bosongo guchia ase ensemo yende ase boigo abete banga ekerenga ekenengyo kwene kinga babere bakonganyia echere inelinde kwena nalibagali abene ase amagendro ime ye county ya Kisii ase omuchio yomonene ekiagera nigo echere yuiritiri bagali nene lide igatikati yomuchi obosongo ase boigo abeteka kurwa ekuro entindi gochia sabantu babere bakoreta chibura buru ase amatanga nemeyega ao ya kisiasa bunamba chikwirerwa egetambokero ase boigo abeteka ukwanira igoro ase babere bawikirania ase esegia yokurwania amaru atancheiri na boigo ogosiekwa wechibana boigo chinsemo chiri chokwegokia chitaraikirania amachiko alia abekire nekiombekelie kumulekera obutumeki na boigo obunywegwa abwamarua ande onsi asigo monchimulio Ndizi TV tiango turaranga kurwa ase ensemo ya kabere studio na ralia ya abete ekero murai ulio tenete egetago kelia kyobulendi bwa ime kiture kindiki abetobikera na ime ye county ya Kisii ase taro mwaziri w'obulendi bwa ime imense ya Kenya semambia rero nigo Professor Kiture Kindiki ene kyabuna omorobelio bwokonganyia jera yabasibwa ya Kisii nigo gendrete elio kwana nalibaga somo chiobosongo kugareigwa amone kinyomba kyo morobelio o affordable housing kwagachwa. The county government work together with us to make sure that there is alternative land for the prison facilities.
I am glad to note that the process of identifying the different alternative location for this prison is almost complete. We have 2 sites, but more or less we are agreed on one, which will not be too far from here, around 20 kilometers or less, maybe less, 15, because again of the need to make sure that inmates and the officers who keep custody of them are safe and they are not very far away from the courts. Igoro yechisegino kong'usana gwa gisiasa korekanire koba imeaki siasa matukabwa ngoiga kindi kinigaene kiabuna obo tukimbogenderete asate bagwanchireria konde gwensi nkori gochikobao asaba na siasa baratokina mamocho yokoenga chisegi echio. That no one will be allowed to engage in lawlessness, breach of peace, or disruption of public meetings, and those leaders who are using our young men and women to cause chaos and violence in meetings, we said that we are going to arrest all of them. I am happy to report that we've progressed very well with the investigations, and we expect to be making arrests in the coming days of all those who have been organizing, financing, and orchestrating violence here so that it can serve as a deterrent and nobody repeats that kind of behavior again. Chinga kiechio nigo kindi kiaichanira chisegi gati y'abana siasa asemeye gachiabire chikwene kiwasa matukabwa ngoiga kagoteba buna nigo chire bitange binene byomurembe kobao imechinse echio. The culture of intolerance, violence, and goonism is a matter that is worrying us as security people, not just here in Kisii, in other parts of the country as well. And we are convinced beyond doubt that unless we nip this problem in the bud, we nip this problem now, unless we destroy the infrastructure of violence that is developing, which is politically instigated, these criminals will organize themselves and mutate into other crimes, and it will be very difficult to enforce the law and maintain law and order in our country going forward. So we are not doing this just in Kisii, across the country. Magega yetaro ya Kisii nigo kindi kiagende ya mase mogo ikanyamira asemero beriende erengeto borendi. Koripoteria Ndizi TV korwa Kisii Main Prison eretariane Ndemo Steven. Inere taro yaye omwaziri w'obulendi bw'Imeme County ya Kisii nemeroberio abegete asekerenga yokwenekyanga omocho busongo ngogari igore abayigasabete gakwenekyanga ensemeri yechera nechikobagi kung'anyi wase emeroberi gendete boikiranirwa boigobereka okwanira amang'ana ayualingete siasa na boigo obulendi Imeme County ya Kisii asaberega kuruge kurege tindi kochia asabari bagendete guturubania omorembe boigo aberega kwerere emeroberi serikali yokurwanya ebinyobwa byogotindia joba ina arabeteka gukorekana uri tkurigoro achinga cy'umuwaziri abeteka gutarire county ya Kisii. Yes FRIDAH omaete ng'ana abete kumurikira mono nokung'anyi gwo wechera eria ya Kisii ochia asense moyende asata betete atetenga chinse moibere cyabeti kuligeli kolende banyorre nseme yemo kabete gako yatura asengencho atebanga nigo echereria bosongo ere obugatigati bwe towni naendo koranga nigo ireteli bagali na FRIDAH aurocho kung'anyi gwo wechere nkikorachi konekia ase county ya Kisii. Kung'anyi gwa wechereri ne kwanekia ng'ali baga linengotikararire asomo cyogosongo naende nga emerobiri ya serikali bwatene menge obwaga chibwe chinyomba cheliborire nsekegima no chikoba koko korekana ngagete nga inere nsemeri barabe bakobe kumoroberi naende kero koligereria nga ogo ichirira na kwabere bokweneki gwane na asomo cyogosongo ekyagera nga
ni ugo mubaro bw'abantu sabamenye be county ya Kisii bwabero obonge igo kero kuri eri nga kumukige tambukero kiriyo ko nganyechereri ngechikoba kego konyo mu cyubusongo asoko yegaliye ekero kuri nga none bitaseni bikigari ngomigana kire sana ga ngonyorore nga nonye litukubuna liala misi bakonyara nga litukuri neli chiro ya daraja 2 ngonyorore nga litukuri nende abamenye be county ya Kisii neli abakorusia bamu abokorwa singedo bakonyara nga umucyoli omiga ine yogo isako tigara libagari liri ensemeri yechereri mu kigokonya nga ebinte bingembe bebiko galigwa se county ya Kisii so mu kibosongo yes Frida karukulire buyani gokoranga nigechereye ekyakirete enseme ya makutano yagenda yonchukana na moino epalelie gotira gochia ase jogo naende yachi ya mugani gocha igoro igo neirete libakali na Frida igo ni matenga okunganyi gukwa ngo tukona na libakali abene asa kwene kinga amagendro abere gago ikirana asa bigabeta otebanga nigesegi yokurwania ebinywego bitanchiri egendrete ase egendrete kulinde nigo ensemo ya balia bakumulekira manganaya anemoneka tobe kusangana father nyanga litikuligoro otebinga no nyanga bagotebanga esegine endrete kwa ground bitu ni different Frida na kiora atebere gori ngane igo esegi okay ba nkoye kwana bale kinikolende insaiga amangana na endrete bado actually nkwaro che nonya no mukonyi bumura iwense ga kwana ngakura sensemeri ya Mount Kenya obere gakuruge kurege tindi igoro yo botumeki na bayigo bwengi webinyogo bigotindi akolende nga amarwa atanjiri ne serikali tarabakagosira asensemeri ya Mount Kenya ile sensemeri ya Mount Kenya kigima anoine ga si county ya Kisii ndararanga ebinte bibigosira ikiagaranga nigo abanyanyimbo bali bagotumekwa ase okorwari gusasa ko beka byara abantu bali bagokora uboncherere bolia ambara babagokora imirimo yabo wikirana yes Frida ningana ebendete kumulekerwa asoboime lotone kinga tari chinkwana chioka boigo nkora tore ebikorwa ase tokorwa ase boigo Frida engana yende abete ko kwanera nigoro y'abantu babere bakoreta chibura buru ase emeyega yamatanga na boigo emesangerekano ya kisiasa nkwa bakorere weekend yaeta una papa wa Roma abeteka kumuganirwa you know muspiko mu Frida obise tuenga konyara abantu babere igokoranga oboke bago bwechere Frida teri buya by the way akera barai bagwikirana omaite bono yaberige koreto boba sana ruche ngabara ingo chako ko abari gwikirana simisangirekana ya matanga ekegera ngamba maitinga mbarabo bari targeted because onyu murai gakomitwe nginjeri papa waro batweze ngwaro chikira aseze moye mitanda style ya mitetwe onye papa waro magakomitwe nginjo buneri ayeningo mwana nchi kawaida ningo igonga yaberike gutwara ubwoba sana sabara ibali twachorete abana ngaitenga emega ya matanga nechiko gutwara baraya bakego site twara baraya twaro yes Frida bono tiga achikwirege tambokero bunabeta gakurwa eiranga ambali gochi gwanchirana onde bwensi goturbania emega ya matanga osekoleta chibura buru aseme sangerekano ya kisiasa asenchera ya bene yo kwene kinga akero muntu ngotwarare obosibole bokora siasa abuna anjiri boigo Frida ime ngananere watabakoteba danga ana baraya baba jene baba idenga chibura burungu ene gikukira sa matanga akero kuligere liri chinga kichiri Silvana Sosoro abeteka gwikira na bosi we senate bade senu nyorete ngwana yomo senate we county ya Nandi chirabye yamo detinga enda Kisii upigane na Simba kwa mazishi igonga mbima itenge binte bingo kolekana bire nibo tali kuimukige tambukiro yes Frida askulende bono tige tambukiro gachikoirwa inetwana kinga ense ya Kenya nense ebwato bosibole na boigo ense to sigeteri chiko Frida boigo ime ye county ya Kisii na manga beteka koba tomanyango na ralia ya
aha asense moya nyalibali masaba kaitenga chinga kichiri chia maiga job ntwa karolire bikoro biwo ibibwe chiombe biwo kolekana mono asense meli ya nyalibali masaba kiageranga mate ensemeli babakaine emebaga yabo ebabakaine naba mansai ibonga ko ni kikwaringi nga abagusingwa ndabaringi mansai baiba chiombe ba mansai ngo chabaringi Gusii baiba chiombe lakini polinde ebintu ebimbi achite bikaera lakini asense mende ngali sense meli ya masabo ntwabe tutakwene nga obuibi bwe chombe 13 mbwete bako kolekana se chombe cho cyabete chikoyibona bwo gotoka sense meli ya masaba yego toka sense meli ya nyalibali masaba kolende abakayeru wabo obuibi bwe chombe cho mbabete bako beko byara elinde gokorerwa obutukekero umugambi bw'enseme yo Philip Basweti abete gakwene ege korikyo igomba bagenda gutangwa sigita seni ky'abanyanyimbo linde kwene kenga obotuki ngokolekana buri muri kitumile mu manyi na beteka wikirna sinsemecho nabo gobotwariganira aya kobwatia Chombe 13 chigo chabekana koba echubuibi nigo chatoka ensemo ya Masabo market imewadia kiamo kama ebunge nyalibali masaba asego chabekana buna nigo abaibi abuba kuibana guchonya asili golirense kolengana no mugambi bwenseme yo Philip Basweti uyora umurobolyo yo ase aina kyabuna wikera bono iga abantu batatu abubale abaibi ebyata nigo bagendetse kuligirwa ase obuibi obo Niliamuka leo asubuhi pamoja tukaandamana kuzunguka kwa ile miji ambayo tuliambiwa kulikuwa na ng'ombe. Tumefaidika kupata ng'ombe 13 nazo wenyewe wamepatikana isipokuwa mmoja. Wale ambao walikuwa wahusika wakuu hawachapatikana sababu ni kama mienendo yao ni ya kutembelea nje. Mshukiwa mkuu kwa majina Richard Sibota huwa anatoka Mwembe na ndio analeta ng'ombe kutoka upande mwingine kuja upande wa kwetu hapa. Zimekolektiwa karibu homestead 10. Of late hatuchakuwa na visa vya wizi upande wangu, location yangu. Tulianza kusikia kutoka eneo hilo ambapo ng'ombe wametoka. Lakini nikikumbuka huyu kijana Sibota mwaka wa 2013 alikuwa na kisa kama hiki. Egati yabali ababeire bakurwa Chombe nigo baganya abaibi abugo cyakobekwa byara. Nincho yo mubona ibiritwe ngombe mutinyoria tare 16. Rero mambia na kirwesi bino mugambi utarageza location Chombe yatukira Masabo sub location. Najicha ipati nanyora Chombe yabuji anyora kuri mikime eyemo yabone yane yalingi. Akirimbya musana sabagambi mtu nande uso muntu yobona muna twara ribina enjira tusumbira sekenyurugi tutari kora atomyete isikobo tugobogima ndo chengo muntu yari kwanja tumukigwe enjira yari gutoko muntu yatimukigwe biyayiga nonyira abangina bonse abarazi korora bakogoka biya tari ko ibangombe chiri cyomba go focus cyoka ne cyombe cyamabere kolengana no mugambi nigo enekyabuna nigo Chombe cyo kirache koba asegeta seni kyabanyanyimbo gyakyamo kama wika abanyane batukire gusaba ibyo buba bekirubyara ase boigo enekyabuna ebikole bune byombi anyako enekigwa asense moyaye. Kile ambacho tunaendelea kufanya ni tunasonga mbele, tupeleka ng'ombe ambao tumewapata tuwapeleke kwa station ya Kiamukama ya askari. Kutoka hapo wale ambao walikuwa wanatafuta ng'ombe wao watoe OP mahali wa ripoti. Ikiamuliwa waende na ng'ombe, waende na ng'ombe. Ikiamuliwa vile itaamuliwa waendelee, sasa hapo siwezi nikazungumzia. Na wale washukiwa ambao walikuwa na ng'ombe pia tunawasukuma mbele waende kujinasulia mbele. Hayo ndio nitasema. Ni gobono omugambi arule ekurate entindi ucyasaba menye benseme yo ucya kuira maguru make asukugura Chombe echo batari kwa egwali sitirinde lyonsi usekyo kera likende lyonsi yakoro kyabuna Chombe echo ningo okonya. Kwa wakaji na waambia kuwa ikiwa unanunua kitu, nunua kitu ambacho kuna uhakika ni cha mwenyewe, na ikiwa unanunua kama ni ng'ombe muandikiane. Ng'ombe nendeni sokoni mahali unakatiwa receipt. Ulipotelea etaseni kia Ndizi TV ili taliane Mildred Momanyi.
Chumurilia on Ndizi TV oruno roboti rwabetero kwariganirwa nere Mildred Mumanyi igoro yobo ibi bwecyombe asensemeria ya masaba syombe cyabe kikotoka nabo igokorendi abakagerwa batatu kobekwa byara obo tukibogendrete nekumanya ekene igoro yengane ye FRIDAH nchera kitora betokwana kinga twabeto okora ebikorwa binga binebi ebire ebyobo ibi bwetugo FRIDAH Litangani kigima nkora bolia abalimi bali betugo ananya gotugete engombe yaga iskogali chingoko chimboli meta bantu mbarororo job bakorara iroko mulimi bwe ngombe osomo oyo tugete ngombe orara saa moja araire abo chikubuka mambi saa 11 nalia kuimukia kipira achiko kama onaranga ngombe teyo igo mwanchi muligiriria onyaye kuri omulimi bwetugo akwara abuka kwara siomelia ngachiombe chia bonchire bweli kwara chibaranga nchionsi chire kiagaranga na bora abuke onyorenga obo gosenye tugo yabo ngateyo nabo igo asensemeria abagambi n'abagaka bali bebinyoro bali tokurukanga na bunyumba kume na inu mwara akore patrol no ene litukirimo mwara imuka mwara tebanga lero tikango turatarange kinyoleke tumanyenga ningikirike gokorekana botuko ikigaranga chiombe chinga tali mugaso chikoibwa mugaso nabo kumanyanga ni ngombe yabasuiti ego tamugo chiali ikigera yatemwa igona moko bamoko yitangira na mapema lakini kolende abagaka bali bekenyoro mwara abwatana n'abasayi bali abatinguga mwara atara botukoigo mwara ranga abantu mbaroro mu kageranga mbakore bikoro byo busalinga ebisunde nige binte binge bibebi gokorekane go mwara kore patrol gali kabisa mwene kyanga nandi mwara atekerera nkia bamenye bensemejo bagukwana naranga muntu nali mu kageritenga no muibi asikinyoro keri mwara tema kumukwanera mwamanyanga ningi yekogera akoirera gose ningi yekoirera okoro uboibi Yes, FRIDAH. Chigo konya ebikoro by'obusali atali obwo byoka ebikoro by'obusali gokyani gwa asebinyoro. Anemono ebikora byoboibi bwecyombe FRIDAH ningana yaberege gwetwane kinga kinima etenga kinga kichiri cyakale niga bali kuiba kurwana nainde mwenda mwiba yani yarenge bona chigosoli kolende bona chigosoli iki cyabeire maliga ekyagera amatukali yakale nima etenga nonya bali kuiba bantu mbale goitana igabona bagoitana rero niga kibunduki amasasi akora chisukuru chiasiekwa igone ebikora toko batogo kana FRIDAH na hogikelia kegima tige serikali ebege gotingia oborendi kegima nabo gokonya abasayabo maita abasayambare nkonya oranga ende kwiranga bachi kuiba etuko nasinga njota bwati emeremo ene kinga yaberege kobeka emeroberio yabene kwene kinga abasayaba babeire bakonyora emeremo nabo gotiga ebikorwa bingabune bi FRIDAH ndoche nabange babero gosoime yomoroberio obwensakia taisi ya misa batanga bwakebu ya Joba na FRIDAH tuned in from Nakuru City bunabotambe Nakuru eyatwa bwakia inakia abugusi Gusii lochinga chinsemo chinyinge nigo ense etegerete igo Kemi Sophie Mutangi tuned ndani mpaka tamati ndochinga enokumochera teba na maene FRIDAH ekegusii gosira kere ekiagera abantu baito nigo batamanyeti ekegusii ninki ekogera anene mono ekegusii geito gegochia gosiria ento bataba igatie bintu byekwirira ekegusii geito gosira na sengencho tali kwegeria abana baito kibaraba kenene ntori kwegokeria gukwana ekegusii Virginia Grace ni nyap sote banga asubuhi njema tunashukuru watching from Doha, Qatar. Nicheze wimbo wa Egetare by Grace Singers. Mbarikiwe nyote bono gotera oko kwa Virginia niyo turaje kumusaba Josephat Hamisi na boigo Dipon Asanya amatera ya nabako bako bekera chinga gichishereke chinga ki cha matera ndo chinga Rael Amoro hoteba unasikia eti nimejoka sana instead ya kuchoka. Yes FRIDAH bono tuachakire kuegia ekegusii konyoranga lika to kwana yani toje kuegi menuende menuetari itono to kwanda ali twachaka kwesoke kegima no mugusiyore lakini kolende sauliota itakoranga naye mastingo ozenga nayo maete ogwato manye FRIDAH nimekucha FRIDAH ebintu bune bitagwe soke kwane kegusii ali akerole sinse mochi ya chase kondo chenga domi mogere tabanga from plan B Hilary Elijah tabanga Ngao Junior tabanga Emilio Mobasi voigondo chenga
Joshua Mbuya Tirimba tabanga good morning from Nairobi. Ruben City niko ndani na my beloved wife Durka KERUBO na my beloved son Carlton Tirimba. Wegondoche Mogambi watching from Mosocho. Say hi to Samuel Wesley Nyachoga from Kansas, USA. Trufena Trofosa Kemuma locked in. Dominic Nyabuto mwalimu Dominic nikiwa Kisii County Keumbu Amasago best tuned ndani hadi tamati. Thomas Sangara Burkina Faso ngabwa Kirebuya kurwa Kisii town pamoja hadi mwisho. Josephat Mwega Epasud good morning from Tika. Bismarck Mokua protector Bismarck kurwa Kisii Nobia niko ndani na my beloved life Sharon na my son Eugene and my dad Ateka. Eric Osoro from following from kurwa Keumbu Richaro Edwin Omwenga kurwa Kiseria Ndam watching live mwancho Ndizi TV abunegati abali babere bagoswa ime jomoroberio obwensakia sikonento kotebinga naye tubasa gotigwa isiko tomanye yenda totobwate kurwa kwetera ase chinchera auchito FRIDAH nchera kibaranyare batonyora gwetera na bagotonyora Sense Media Facebook wetera Ndizi TV News Digital na bega Sense Media YouTube wetera Ndizi TV News Sense moye website wetera www.ndizitv.net wegana bukulika ujumbe ya genke witra ase namba yesimu ya 0792 192 otumanye ngayoko bwatia omorobeli koroboi gumanche mulielia na manga beteka bakolekana ase county ya Nyamira akataro chenga omo women republic county ya Nyamira omuskeje rushamo manyi nigabeteka kubwatoka echeki echiringi chiribu emyemo nemerongene ocha ase kyombegia Riverside boda imiyaga chuba abunenchire yemo yokwenekanga ngosirale abonchiria ba boda asekerenga yoko egendelia muri kitoponi kapokala nabeteka wikira nastin semecho nabo igogotwaliganilia orobotero kubwadia obunenjere ya moyo kubasira basae abasobati na bali batari kwenyara kurwase county ya Nyamira inseyeke ganja kyangav mwakilishi wa abasobati kurwase county ya Nyamira musobati cherusha momanyi litukulia lero niganyara ko bagagosira ekyombeke mo kyabagendi beche pikipiki kurwase nsemechiga cyagacuba kimanyekana tabuna Riverside asogoke bwatokera chishilingi elibu emeya muna merongene elio batikunyara ko bawekonya nabayigo kwegendereria tericibesega mugocha kwa na murusi account chikoro kwa 1140. Amen. ukwanekere kujerusha nigagendera ko bagakobasemya abananchi kurwasora gongoriga kwani kibona ngwe watani baramo nebyombeli kunyara ko bakwegwa kibese che serikali ko batuka elio banyara ko bakwegendereria koimisana ki abantu baitase mwabeta esokie muri yes kibese chigotoka taikiro chigo cha kubalikia goika muchiriye kyagara mu bwato koganini manyite obotaka borase chinka cheito no bonge lakini abantu bako barakine ekaro baranje ko kolimira munama bokabo naende basugumane elinde bameke sure bekini ryo botaka oboruo igo nare koimisa nonye no bisiyane bali mutete ko faidika abasaye rosi byombe byeno na ini mokora application mokofanikiwa mimi kama mama county niko tayari gasi ine rongo kora elinde mbaletere na ini mofaidike na ini mokini musangerekano yonyara ko baboigogo gwekeranwa muno yo kuriekero kebo president be county as sector ya bodaboda kurwase county ya Nyamira asireta Dominic Babu nigonera ira libageli gana kwe yakire koko bosubo bachodobwo boroberi ko kinyara ko bagokolekana asibaga KERUBO wakilishi wa basubati ngambi ya mona soko gendera gusire sector ya bodaboda mheshimiwa chetimbo atkene na tena asante na atajire no mogirango so bole bangita bireje wone president ye county oli ngoja kumwaka yengo moyori bangita bire in every ward nimbwate coordinator ane brief ekonde bigere nanu mheshimiwa na nyora bo mutu mugirango mwate jikura chiringe no basogete raundi yengi kwa ba menia so mheshimiwa don't tire to work for these our people abanda abaito baboda mbachande gete nima etali byonzi ora ikerani lakini amangana muna yakacheki yaka asege kale kiboigo siasa nene chubo governor gwe county ya Nyamira samatukare bosonigo chabetainse aseje rusha alireiranga na kunyara ko bagagotenenamo nabamenye kurase county ya Nyamira
chingaki ekero chireike chokorigie kerigo kyo governor cross county ya Nyamira bante birina etwanyora bakungu 7 bakoro kuchi 7 chigavana bono ige strategic plan yerororo kenyeje ne ere chi 16 to make sure by moving from 7 to 16 women bono out of all of those na ite bambalire na ki you are one of those bono ga seito na tire wote na nyori ani amangana ali bakwana mbe tanga ine geti bono nyamwanye tanga ni bono ngaboe ko tabera nende bono mbe tayare tutachane tulikie kerubo ningana bego jai gukoboka monegati yabalya bayikirana sajiga abo batebere wikaba kikunyara kaba bakumubwatesia bana ko sere bono nerbiye kore nande no yo ito mwentu itere nere bono to ko around ye tuerure ko uri magwocha county elite bestiro ne tinyinge billions of money moro chonya ga ko yegwa gasini ni obagaiga ekara basinyirwe omongira ga tokire ngana rwega ngitwa ko support Woigo Jerusha nigo airali bagirigana kubasemya abanyakyomba baganyara kubaga kubatokera anene kibese chiga enjera baboneta gutumeka kibese chiri kigendere kuba chikobakonya ejitari kibese chinke ekiagera bese chimbali kuchikoirania bali kubeka interest na serikali yanjire kubakonya gwetera mama county elinde bagendere kwegendereri bachibeke kibese chi step banking bagole bintu biribinde nabo baragole none chiyema bagole birogo bachake koni gochisiko gwetera emereme ibarakore kurwa babeso bwabake they will grow. So I am praying for them and I want them to be very transparent and very honest. Tibese chinareta chikonye kiroyomo asabantu bali. Ginko report ligitaseni kya wanjete kya Ndizi TV kurwase chinseme chiga chagachuba. Yugo toka imeje wadi ya gachuba imehe bunga ya bagotutu bwa masaba imeje county ya Nyamira incho gongoro kwa Polycarp. Okara. Mwanchumililia Ndizi TV oyuno musakeitu kurwase county ya Nyamira Polycarp Okara. Aha, abuateli yogiri litoke gima Frida. Ekero obegete TV ya wikora KBS. Senjira kwa dekinga obegakore tamangana yu asenjira engia Frida. Women rep obirika ko ruogo sira na boyo gosemia abasae abangina ko swase byombe. Engana to bitodenga so byombe. Aibie koma definde ndokuri kwa kanete ko kora abieka kore ase kyombe na wakanyara kwa siriru na kwa ekolira ase ebwango mono ke Frida. Akero kubwaterana tariyo kwegenderera guka omatekero muri ase omusangirikana usase mukumira na abantu bali bekyombe abanyakyombe ngo bamuri mu gusange birengere mwate banga tuisa kubora kangombe akaiga nabo torakiane kibese cyo kubora mabere nabo uranyara nga tuwagakira akabesa nabanya twabere to gosomia abana baitu twabere to kwagacha chinga kintu nachanganyora nga ekyombe ngokonya kire na nyana sense moyo bochenu ekiagera nga musubati takuimuka aende kyombe karo muchabo abundete ikali sabusi arabika kayanga kaya agende gali ekero bagukwa na gali asebyombe ngonya rolinga amaongabo ngoigo kali ngonya rolinga ngosanga bali birengereryo ngonya rolinga nonyu muntu bwate ogoichurira na kwebirengereryo ngosanga bali oranga talinje biyekanda senga neyiga nabange bagwetera mangana bagokwanira nchiraki barabe bagoko konya na boigo gwetera ase byombe umorobe no tokurukanga table banking akonyaranga chibese chiri bagusangirira ase byombe dika bago chibeka kirara se pesa gosi kirara se bengi we mukibali getambukiro nga bako abuna musiolona aha bako achinga ki ngaki kiri obwene ta koirania igonga chibese chiri cyakonye kamyambiri kali kwari korwa kali gukira ngonya korosikare interest at the end of the year gosekera li mwako erire konyaranga interest iri kwarosia mwabere moko bagana kwanyaranga yawere irora abako gukora kende igo obuyambororo asense mo yibyombe. Yes Frida asekolende abuna botamberi tuko ria etichi kabere bose Jumanne nigo toko batogo sanga nabageni baito ase ekerenga kyobo chenu ase mambi yabono turabe tugusanga nabageni baito topic ya lero ne Frida. Kerari tkolere rato chikorigereria
omuchando nororo okorukwa nga epilepsy asike Gusii nokogwa endurume tobetogora abantu abanga sebinyoro bakogwa endurume ande kwanyoranga nigo bakonengetwa igoli tkulia lero ndubwate abamanyi kurasense moyo bochenu bakuligereria ngani yo asobweme batumanyanga nchira kichiri tobonete gusira abantu bali bwate omuchando yo bokogwa endurume ngakitopwendete ko bahando ligari ya sebinyoro ngana barabo nabanga abantu bande bonsi barabe bagokora emirimo igonga egetambukiro ngeroro tubwendete ko imukekera kwororinga omuntu bwate omuchando buno lya sekenyoro nabanga muntu nde bwensi twarira abantu nabo nkonyorori nabarabongo babaraba iboli nabarabongo twara bale chinga cyabo nganga kororo omuntu bwate omuchando lya nubwendete ko muira nyegitari abayiboli mbaroro bako bisakchori abana babo ekera barorira umwana bongana ngogwari endurume akonyaranga akumubisa maybe tachesa nabana bande maybe ntobwate ebintu bitobate banga nigo abantu bako kagera nga oburoire boli nga kwambukira boli nga nisa gukuna jobonye gakugwendurume ngana inchira bonda enyore litkulia lero ntubwata abamanyi olwa sense meli yobo cheno abarachi gokwanira nchira kitora butokulinda abantu bali ningi keri babwene temero bilike babwene takobwatia elinda kwene kyangana barabo ngomenya bali bugima bonde bwensi buna omuntu kawaida. Yes abageni baito nigo barabakora nere Josiah Anderson oyoro munyakirogo bwekyombekerigia Kifafa Care and Support Child Project oyonde ntobwate Vincent Orimba oyore epileptologist John nere ko kiramangana epilepsy asobwimo omaitenga umuroire kerachirika bwato muchandori mari okyali abwenete koegwa nchira kichiri abwenete kulindwa. Yes oyonde akorukwa John Magati oyore coordinator bwekyombekeria kya Rise Kenya kyombekerie kumulikiranga abantu bali bwato muchandori nakibabonete gosemya abantu gali esebinyoro nekyombekia bereke wocha asorogongorwa busikwa nikyanga ngo bwatanikira abantu bali bwato buroire bwa epilepsy kwa nikyanga banyore the right medication hakelto bwate Mrs Gladys Aminga oyore omo chief officer asense moyo bokoleri bobo cheno na boigo musimbi epilose oyore omo director bwabasae ase umuntu bw'Kenya Youth on the Move oyiboigo arabe ga ukwanira chinchira abasae bali ase omustari obosyo ase okurwa okwanikinga nkuru bali okosegeta na boigo obosemia igoro yenchira abantu bakugwa nendurume nga nchira kiye bakoba bagosirwa sigo kira chikoraga ensa monenu so ikachinsa isato Ndizi TV tengera Ndizi TV nigemesera abengalero aturabe to kwanira enganena kwe sansa munora ensenchira yogo ikiranwe ne to kwa obomanyi FRIDAH matebanga oyo musakito ose omorali ito wilba fosatenga oborema igorobore epilepsy teiborema kolende noborwaire nabo konyora onde bwensi to baza gochayanga otebenga ngani ya sorori ruito na wewe konyora FRIDAH asikone bwenderete omojirigelio Ndizi TV atengere mambia bono abega kwemanya ase oboime igoro yenganeye eyo eyabere ege konyora abantu abange ntobeto kurigereria sobo mo mwanchu muri eregoro yokogwa kwendurume ningi gekoretu muchando yo naende nakyurabe ko gwitanga nabali babiri bakonyara muchando ya se ebinyoro mbokonyiki barabe bakonyara igo mwanchu muri elia atokoira na asentu ndende ntokoira ya masaya mo gwetera engane yo tokoyire nganya ko bwate igoli rende lyonsi no ganete komanya omuchando we epilepsy asobo ime igona bo ogosanga na intwe ekerengera likiago kurende job ndokogenda somo timokomoke gato sachiduka ime kabere gatatu iga atokoira na twetere amagazeti. Yes Ndizi TV ubwansu bw'omu Gusii
Omurigereria bwa television ya Ndizi TV. Vono na bukura ry'ubunchoria bwao. Ase television ya Ndizi TV. Chinga kichindi chonsi. Elio wikere. Abarigereria kuruchi county sana na ibire. Echuchira sorogo nkorwa Nyanza. Na boigo Rift Valley. Akesimi. Ase namba. Enoti isano na ibire. Inya isato. Isano nemo ibire. Isato. Isano na isato. Isano na ibire. Eyemo. Elio togwikere. Gusii. Otutarire. Ase chiabisi chito. Echuchira se nyumba ya Brighton Apartment. Ejire busyo wechiro ya Embassy. Ekeroko gende nyakoe. Ine kwa beri gukoria chimashini chingia echura tume kasemirimo yao bono lichi buyao na lieli etuka ya Gusii Star Shop ebyo gotoka miyomo cyo Kisii nigo yakoletere chimashini chingia echo chiko tume kasegeka aseri golirigiya nigo bakone chimashini buna bono chitinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chi battery demolition breakers submersible pumps welding machines chi machine chogosona car wash machines electric routers diesel engines lawn mowers total tool and machineries chi engine egatie chi machine chinde chinyinge batalira seduka yabo imeyomo cyo Kisii ase bari nene kurutinsamu cha Kisii kogenda Kisumu azamagacho Gusii Plaza ground floor room number 6 wigo urusege runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyomo cyo Kisii naboko bakirisi ngwetara namba chabo Gusii Star Shop nedukoregene asoko gure bintu bigutumeka sege kege tambe asiri guridense agerera Asegati yaito ntubwata abantu bali nobolema n'abantabwa mbabwata magani yabo mbabwate byewa mbasomete naboigo mbatagitama baga asemirimo nakubwatisiwa asubugima bwokera lituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkelikosekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumuruburyo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali nobolema ayekwarorire bagotenga Tera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia botuko oborema asubugima ime ya Ndizi TV. Laboratory ya Dynapath nigebwate ebirenko byeigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia technology yekerero nechi machine chekerero gwetera sobokoreri bwabo bya nigo bancheire nekeombe gia Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board eliokurwa bokoreri yobwo samugeta mbukono munarega kama elaptech Dynapath Laboratories itari itumu na tori tukurida marwiri na malaria kuri tori sukari topima blood pressure kupima tori kidneys kupima tori liver function test zonse laboratory nkuru barobokoreri buna microbiology clinical chemistry hematology cancer screening histopathology nabo igokorenka amarwiri buna HIV brucellosis gose oburwiri bw'amabere arthritis na yanda mange boigon korenka bale omubere bwensi asamarwiri buna prostate cancer asamange batalire imeyo muchobosongo asamagacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigoje kuungua ndiposa ututembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemeruburio yeito yonsi chinsemero ngebere nenge
Bono onye kende gyakorekanire ase kenyuru kiao ekyo tageto tumanyi